No nyob zoo, qhov no kuv yuav hais ib zaj dab neeg rau tej me tub me nyuam tus mloog na, sawv daws ho mloog thiab seb yuav hais mus li cas na. Nyob rau xyoo 1983 ntawd ces txawm muaj ib tug tub hluas hu ua Cai, niam txiv hu ua Nplej Liag, thiab muaj ib tug ntxhais hu ua Ntxuam Paj, niam txiv hu ua Nkaj Pov no. Ces xyoo ntawd ob tug tub, tus ntxhais no txawm tuaj pov pob ua ke na, ces tus tub txawm tuaj pom tus ntxhais ces tus tub txawm nyiam tus ntxhais, ces ob tug txawm pheej tuaj pov pob ua si txij li ntawm 10 hnub ntawd mus. Ces lawv xaus pob lawm ces tus tub pheej tuaj yos, tiam sis lub sij hawm thaum ntawd mas lawv tsuas yog siv ntais ntawv nim no zes tsau tuaj mus yos hluas nkauj xwb, nws tsis tau muaj teeb nyem. Ces kuj txom nyem kawg thiab, tiam sis lawv tuaj mus ntxov ntxov thaum hluas nkauj tsis tau pw. Ces lawv tuaj mus tham hluas nkauj, ces tuaj mus nyob ntawm tej qhov tsev zov zov hluas nkauj pw lawm, ces lawv mam los tham hluas nkauj xwb. Thaum tham tas ntawd tsaus ntuj ib ntsis, ces lawv kuj rov qab mus tsev. Mus txog tom tes tsau ces kuj muab lub teeb lub ntais ntawv txhuam ntses rau tes tsau, ces lawv kuj rov qab mus txog tsev mas muab tes tsau tua no ces nws txawm tuaj yos mus yos los, ces tau li ntawm lub ib hlis ntuj ntawd nce rau lub ob hlis ntuj ces tus tub txawm hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv laus, kuv nyiam uas yawg Nkaj Pov tus ntxhais nim no Ntxuam Paj ntawd, neb puas pom zoo yuav? No ces niam thiab txiv txawm hais tias, Me tub, yog yuav los tau kawg mas seb koj puas nyiam tiag, nyiam tiag ces yuav, yog tsis nyiam tiag no ces txhob mus coj los. No ces tus tub txawm tias, Kuv twb tham tham tau ib hlis no ces kuv nyiam lawm. No ces leej txiv txawm tias, Yog li ces ib ntsis mam li mus hais seb puas tau ob tug kwv tij nrog koj mus coj. No ces txawm tsaus ntuj ces leej txiv txawm mus thov tau ob tug kwv tij nrog uas tus tub Cai ntawd mus, nim no yos tus hluas nkauj ntawd mus txog ces lawv txawm tsis tau pw ces cov mus nyob nyob tsaus ntuj ces cov txawm tham, mus tham tus hluas nkauj ntawd ces lawv txawm tham nrov tsawv ces thaum ntawd lawv ua lub txaj no rov qab qhov cub ces niam thiab txiv pw ib sab ho tus ntxhais pw ib sab xwb no ces lawv txawm mus tham tham ces leej niam txawm hnov tias lawv yuav coj no ces leej niam txawm sawv los rau nraum lub qhov rooj qab qhov cub ces txawm los muab lub teeb roj av taws txawb rau nraud. Ces tus ntxhais hais tus ntxhais sawv ces leej niam pheej tias, Koj yuav sawv mus dab tsi, sawv mus tso zis. Leej niam tsis pub ces ua li cas los ua tsis tau lauj no ces lawv txawm hais tias, Yog li ces sib tham no tag kis tso 3 moos tso koj sawv ua tshais tso peb mam tuaj coj. Ces txawm sib tham li ntawd ces txawm yuav li ntawd ces cov kwv tij lawv txawm los tsev lawm. Ces tag kis ces rov qab mus 3 moos qaib qua ces lawv pais, pais txog ces lawv txawm mus rov qab mus tham tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj kuj sawv los ua tshais li hais ntawd ces tus hluas nkauj tawm mus nqa taws ces lawv twb yuav coj tus hluas nkauj no ces tus hluas nkauj tias, Ub, nej txhob rawm maj, cia kuv cub mov rau hauv tso, kuv tuaj mus ris dej no ces peb mam mus. No ces lawv txawm muab tus hluas nkauj tso tiam sis lawv yeej tsis ua rau niam thiab txiv paub li. No ces tus hluas nkauj no txawm los rauv taws muab lub yias rau hauv ces txawm muab cov mov coj los vom, vom tau ces muab npo rau lub sab cib tas lawm ces txawm muab cub rau lub tsu txawb rau hauv kho taws rau ces tus hluas nkauj txawm tuaj mus rau tom lub hav dej laj dav li ntawm 50 tawm mev ntawd tuaj mus ris dej ces lawv txawm mus, lawv qab mus txog tod ces lawv txawm mus coj tod los lawm. Ces txawm muab lub thoob tso tseg rau tod ces leej niam nyob ntev tsawv ua cas tsis pom tus ntxhais dej los ces leej niam ho rov qab mus, rov qab mus rau tom hav dej tod mus xyuas seb yog tus ntxhais mus ris dej yog mus ua li cas lawm cas ntev tsawv tsis los. Txhua tag kis mus ib pliag xwb twb los na. Leej niam txawm sawv mus xyuas no ua cas muab lub thoob txawb rau tod xwb ho tsis pom tus ntxhais lawm. No ces leej niam txawm rov qab los ho tsis tau kho siv thiab ces ev tsis tau lub thoob thiab lauj no ces rov qab los hais leej txiv tias, Ub, koj txiv, cas nim no Ntxoov Paj mus ris dej tod cas tsis pom lawm, yog pais tom sub tsuag los yog mus dab tsi lawm? No ces leej txiv txawm tias, Tsis pom ces kav liam no mas, tsaus ntuj no thiab, xyov nws mus rau qhov twg lawm, mus tom sub tsuag los mus dab tsi lawm. Yog tias Hmoob coj no los ib ntsis lawv yeej tuaj hais, ho yog tias tsis yog no los nyaj ib pliag nws los. No ces txawm rov qab los tsev ces leej niam txawm los kho tau siv, mas thaum ntawd lawv yeej hnav ris tsho Hmoob xwb, los kho tau sev ces mam mus ris tau lub thoob dej los txog tsev ces nyob nyob noj tshais ces mam li tuaj. Tus tub ntawd mus txog tsev ces leej coj tau tus nyab mus txog ces leej txiv mam mus hais cov kwv tij tuaj ces mam li tso ob tug kwv tij tuaj ces twb noj tshais ces lawv mam li tuaj txog ces mam li tuaj tias, Txiv yawg ua, yawm txiv, yuav tuaj ua hais koj tso, yuav tuaj fi lub xo seb nej cov kwv tij no leej twg yog tus coj tshoob coj kos no ces yog xav hu tuaj ua tsev no peb sib tham peb los. No ces yawm txiv txawm tias, Tus coj tshoob coj kos ces yog yawg Txooj Pov, nej mus hais yawg tuaj ces tham tau los mas. Nkawd txawm mus txog tom yawg Txooj Pov tsev ces txawm mus tsab kab luam yeeb rau yawg Txooj Pov, thaum mas lawv luam yeeb txhoov xwb ces txawm mus tsab kab luam yeeb rau yawg Txooj Pov tas. Ces txawm pe yawg ib pe tias, Tsis muaj dab tsi, tab sis xav thov koj mus tom ua Nplej Liag tsev coj tau yog tus ntxhais rau peb tus tub cai lawm, kom koj mus tod tso yuav tuaj fi lub xo. Yog li ces mus los mus. Ces txawm tuaj txog tom no ces nkawd txawm tuaj pom niam pom txiv tas ces txawm rub lub rooj rau pem ces txawm tsab tau ib kab luam yeeb rau tus uas nkawd mus coj tuaj tsaws tshoob ntawd tus tub tus nus tij no ces txawm muab tau tsib npib rau nws xais tes ces hais tias, Qhov no ces yog muab rau koj ua dej siab dej ntsws kom koj tuaj pab txais lub xo. No ces muab rau nws tag ces nkawd txawm mus pe nws ob pes tag ces nkawd txawm rov qab los zaum. Ces los sib tham txog ntawm lub xo ntawd ces hais tias, Ub, hnub no peb tuaj coj tau nej tus ntxhais lawm ces tsis yog peb yuav tuaj suav sim nej, peb yeej coj peb nyiam tiag tiag lawm ces tej zaum peb yuav coj peb yuav yuav mus tuaj khub nej ua niam ua txiv tso nej txhob nrhiav, tso peb coj lawm ces nej txhob nrhiav lawm, nej yeej mus tso siab no ces lawv txawm muab tau ib kis rau niam ib kis rau txiv ho tsib npib lub xo ces thaum yeej tseem siv nyiaj dawb. Ces txawm rov qab sib tham kawg li ntawd ces nkawd txawm mus tsev lawm. Mus tsev lawm ces txawm mus tau peb hnub hu plig tag ces lawv rov qab tuaj ua tshoob ua kos, rov qab tuaj xaus tshoob xaus kos, noj tshoob noj kos tag rov mus ces mus tau li ntawd ib lub hlis ntawd ces txog rau lub peb hlis ntuj kiag ces luaj teb ces thaum ntawd sawv daws mus luaj teb ces tseem mus luaj teb no ces hmo ntuj ces muaj ntsis los lig ces tsis tau tawm rauv no ces sawv ntxov ces niam thiab txiv txawm hais tias, Me tub Cai, koj mus nim no txiav taws nyab ua tshais, koj mus txiav taws ces txiav taws los ces nyab ua tshais siav ces mus teb ib chim los ces tseem yuav lob zaub npuas thiab ces muab tsis tau taws tsis tau taws rauv no ces tus tub txawm tias, Ua li mas no ces tus tub txawm niaj tag kis mus txiav taws. Ces mus txiav txiav taws mus tau muaj plaub tsib tag kis ces thaum nws mus nram no mus no ces mus txog pem dhau pem ntug zos ces nws txawb txawb nplooj thiab ces nws txawm de nplooj los tshuab, tshuab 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 nplooj mus txog pem hav taws ces nws txiav taws ces nws ho muab nplooj tso tseg, txiav laib taws rau nog saum tus khib ces nws rov los ces nws txawm tshuab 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 nplooj rov los txog ntawm ntug zos ces nws ho muab tso tseg ces los nram tsev no lawm. Ces nws mus txiav taws li ntawd nws pheej mus tshuab nplooj ntawd tau kaum tawm hnub lauj no ces muaj ib hnub ces nws txawm mus sawv ntxov mus txiav li ntawd mus txog pem ces txawm pais txiav txiav laib taws ces txawm tawm ob tug hluas nkauj los nrog nws los. Tsis paub tias ob tug hluas nkauj no yog tuaj nram qub qab los tuaj los yog tawm qhov twg los tau nws pom ces twb nyob ntawd tias, Leej nus, koj tuaj txiav taws los? Tuaj txiav taws no ces txawm hais tias, Ua cas koj tshuab tau nplooj kho siab luaj? Kuv lam tshuab los dig xwb a no ces txawm hais tias, Koj hu li cas? Kuv hu ua Cai no. No ces nws txawm nug ob tug hluas nkauj tias, Neb ne, neb hu li cas? Ib tug kuv hu ua Nplaim no, tus ntawd hu ua Ntsuab no. Ces hais li ntawd tag ces ob tug hluas nkauj txawm tias, Koj txawj nplooj koj tshuab ib zaj nplooj rau wb mloog sob no. Ces nws tias, Kuv twb tsis txawj, tsis txawj los tshuab mas tshuab rau wb mloog es, wb twb xav mloog koj tshuab ne no. Ces nws txawm xav xav, tshuab los tshuab no ces nws txawm de tau daim nplooj hmab uab, ces nplooj hmab uab txhav nyob toj siab ntawd ces nws txawm muab daim nplooj hmab uab no coj los tshuab tag ib zaj rau ob tug hluas nkauj ntawd ces nws txawm noog tias, Ua neb nyob qhov twg tuaj? no ces ob tug hluas nkauj tias, Wb nyob pem lub zos Phuam Eeb puag pem tuaj no ces pem Phuam Eeb laus no ces nim no nws tsis paub tias thaum ntawd yeej muaj, nim no lawv muaj plaub tsib yig Hmoob Yaj khiav mus nyob puag pem thiab no ces nws tsis paub lawv zoo lawm ces lawv khiav mus ntev tau muaj plaub tsib xyoos thiab no ces nws tsis paub zoo ces nws txawm xav xav, Ua cas tuaj txiav taws tsam no twb tsis muaj cov hluas nkauj no na, ua cas ho muaj cov hluas nkauj no los tham yus ne? No ces ob tug hluas nkauj los sawv laj dav ntawm tsib rau mev deb tod ces muaj cov niag pum tshis tuab tsawv thiab ces txawm ploj ob sab ko taw rau hauv lawm. Tiam sis mas tawm lub ntsej muag tuaj ces nws txawm ntsia mus ntsia los ua cas ob tug hluas nkauj ntawd ho ob ce kaum muag ho ntsuj lug rau saud lawm, ho tom lub caj ntswv no ces ho ntsaub rau hauv lawm. Ces ob tug hluas nkauj no ob lub qhov muag ho zoo li ntawd no ces ntsia tag ces nws txawm tias, Ces peb mus nram peb mus saib peb os no ces ob tug hluas nkauj tias, Koj mus, wb tseem yuav mus tom zos tod thiab ib ntsis wb mam los no ces nws txawm rau ris tau nws khib taws ntawd nws los li 10 mev deb ntawd ces nws txawm tig rov qab mus ntsia no has cas cia li tsis pom ob tug hluas nkauj ntawd lawm, ces yog ob tug hluas nkauj no rau twg lawm no ces nws los tsev ces nws txawm los tham tham ntawd rau nws nim no poj niam thiab niam thiab txiv no ces niam thiab txiv tias, Koj twb mus tsam no twb tsis muaj, koj ho mus no ho muaj ob tug hluas nkauj zoo li ntawd, koj tsis noog seb nyob qhov twg? Nkawd hais tias nkawd nyob pem Phuv Eeb tuaj. Niam thiab txiv tias, Pem Phuv Eeb laus pem mas yeej muaj ua Paj Txhim thiab yawg Sub Tsheej lawv mus nyob pem kawg no ces xav tias ntshe yog no ces los tau muaj plaub tsib hnub lauj, ntev tsawv los rau li ntawd ib vas thiv ntawd ces txawm pheej ob tug hluas nkauj tseem pheej los yos nws lauj, tseem pheej los yos nws pheej los tham nws ces tham tham tham, tshuab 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 ncas rau nws ib chim ces nrau nws ho yog nplaim xyoob xwb no ces pheej los ua li ntawd ces tham tham ntev tuaj lauj ces mus mus tim tej ces nws mus ces lawv nyob tim tej hauv vaj hauv tsev ntsia thaum qaim qaim hli ces zoo nkaus li tuaj peb leeg, tab sis tuaj txog tod ces ho pom nws ib leeg nkag mus hauv tsev xwb no ces lawv txawm tias, Ua cas koj twb tuaj peb leeg es ua cas ho pom koj xwb? Laj muaj neeg os, ib yog kuv xwb ho no ces pheej ua li ntawd ces pab niag mos los tham li ntawd ces tus poj niam pw ntawd los nws yeej los li, ho tus poj niam tsis pw los nws yeej los nws li ntawd no ces txawm tias nws txawm tham tham rau cov niag niam thiab txiv ces niam thiab txiv txawm tias, Ob, yog li no ces nim no pais kom lawv cov laus saib xyab seb yog ua li cas no ces mus kom uas yawg Thaub Vam Xeeb saib. Thaub Vam Xeeb tias, Ob, nej tus neeg no mas raug lawm na, raug lawm, nws mus raug ib qho lawm no ces nej yuav tau ua ib thaj neeb kho, tau ib thaj neeb kho mas yog yuav ib tug npua dawb tsos na, thiab ib tug dev yees thiab ib tug tshis dawb coj los neeb kho nws mas thiaj kho tau, yog tsis ua li ntawd mas nej yuav tau kho sai lawm no ces niam thiab txiv tseem rov los tsev mas thaum mas txhua siab ntawd mas tsiaj tseem coob coob ces niam thiab txiv tseem muab nrhiav npua nrhiav tshis tsuag tsuag los ces tseem muab neeb kho, muab hu txiv neeb tuaj neeb kho tag ces txiv neeb txawm hais no, Ua li no na, nej tus tub no ces caiv tsis pub mus pem tiaj poj ntxoog pem lawm na. Pem tiaj poj ntxoog pem no mas nim no lawv yeej pom poj ntxoog coob coob rau pem lawm mas mus pem mas tuaj yuav raug pem lawm ces tsis pub mus li lawm no ces kom caiv tsis pub mus pem li ib xyoos na no ces txawm hais li ntawd rau nim no niam thiab txiv thiab tus tub ntawd ces tus tub ntawd kuj tau li ntawm 10 hnub no kuj tsis muaj dab tsi los, tsis muaj dab tsi los hu thiab los tham nws li lawm. Ces txawm ho tias lawv ntug zos sab tid txawm ho muaj ib tsob niag moog, ib tsob niag qhib nyob tid ces daiv tseem pheej tuaj kawm kawm ces lawv muaj plaub tsib leeg lawv tseem mus raws daiv tid ces txawm hais tias, khi cov daiv ces ya los puag pem dawm no mus rau pem tiaj poj ntxoog ntxees rau sab nraud lawm ces ob leeg khi tso, nej peb leeg mus nce ntoo pem seb puas pom daiv, ya mus li cas no ces nws txawm tsis nco qab txog ces nws cia li mus rau pem thiab ces cia li mus nce ntoo. Ntsia cov daiv ya los mus ces cov daiv ya los ntawd ntsig rau ntawm qaum roob ntawd rau tom hauv hav dej lawm. Ces ya los ob tug peb tug ces nws txawm tias, yog zoo no ces rov qab mus nrad seb mus hais nkawd seb yog ua li cas tso, ho tsis nyob li no ya los mus dhau rau puag tod lawm no ces nws txawm nqis saud los rau av ces nws txawm xav tau tias, ua cas thaum txiv neeb twb hais li no, cas kuv tseem tuaj pem no ne no ces nws xav ntawd ces nws xoom xaim ces nws txawm los rau nram hav no. Los nram no ces ob tug khub ho nqis sab tid los thiab ces los txog ntawd ces cas lawv los nres nws kev cas nws ntsia nws sab tes txawm nrog ib tee ntshav luaj nkaus lub khawm tsho rau nws sab tes tshiab tshiab ces nws txawm tias, ntshe nce saum ntoo, nim no pom khawb xwb, nyaj tsis muaj dab tsi no ces ua cas nws muab so tag ces ho tsis pom tos twg li thiab. Ces lawv txawm los tsev ces los txog tsev ces tau ob hmo ntxiv ces txawm rov qab los dua lauj, ob tug poj ntxoog no rov qab los dua. Ces txawm pheej los, rov qab los tham npaum qub lauj, tham mus mus los los ces niaj hmo niaj hmo niaj hmo los tham li ces tham ces pheej tshuab ncas zoo tab sis nws muab qiv los rau yus cev rau yus ces yog nplaim xyoob nkaus xwb no ces txais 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 tau tej niag cov nplaim xyoob muaj kaus tawm daim tag kis nqa pov tseg no ces niam thiab txiv txawm hais tias, twb hais tias kom koj caiv koj txhob mus pem no koj pheej mus pem, tsis rov qab raug tus qub dab ntawd xwb os no ces tias, xyov, rov qab tham li qub kiag ntag tiag no ces, txij thaum ntawd los ces nws txawm los heev lauj, pheej los ces mus ua liaj ua teb los pheej raws mus ua liaj ua teb li. Ces nyob li ib daim teb ntawd rau sab tod, teb tsawv li uas 100 mev los 200 mev ntawd lawm no ces yog tus poj niam ua ntej lawm no ces ob tug poj ntxoog pheej lawv nws qab. Ho yog nws ua ntej no ces ob tug poj ntxoog pheej ua nws ntej. Tab sis mas lawv cov lawv qab thiab lawv cov nyob tom hauv ntej deb tsawv li uas 100-200 mev no ces lawv ntsia pom. Tiam sis nws ob niam txiv no ces ho tsis pom li lawm. No ces mus txog tim teb ces lawv nug tias ua cas nej twb tuaj plaub leeg cas tuaj txog yog nej ob leeg xwb no ces, yeej yog wb xwb laj muaj neeg os no ces pheej pom ntawd thiab pheej rov li yos li ntawd ces twb hais tias rov ua neeb kho dua no tab sis mas cov laus tias twb nyuam qhuav kho tag ces nyaj tsis muaj dab tsi, cia sib ntus seb ho zoo li cas tso. Txawm dhau qhov ntawd ces ob ntev tuaj ces nws txawm kho siab lauj, ces mus ua liaj ua teb los nws pheej mus tshuab nplooj, mus tua nas tua noog lawm pheej mus tshuab nplooj lawm li tsis los ua noj ua haus li lauj. Ces poj niam los yws yws nws thiab lauj, ces niam thiab txiv los pheej cem cem hais tias ua cas tsis txim txiaj, twb muaj nyab los tsis los ua noj ua haus pheej mus tua nas tua noog lawm tsheej pheej tsis los tsev li no ces pheej mus li ntawd ces ua ua ces nws cia li qaug qaug zog lauj, qaug qaug zog ces nws nkees nkees ces no lawv txawm cem cem tias tub nkeeg xwb mas, nws tsov tom no tub nkeeg tsis xav mus ua noj txuj dag xwb mas no ces ua ces tau muaj, nws nkees nkees tau li ib vas thiv ntau no ces nws cia li tsis mus tsis tau qhov twg lauj, nws cia li pheej pw lawm xwb, pheej pw ces lawv pheej cem tub nkeeg xwb mas tsis xav nrhiav tshuaj, nim no yog mob los cas, nim no yuav pw tos neeb tos tshuaj dag xwb los mas. Ces mob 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 rau qhov ntawd ces nws yuag yuag tas zog lauj no ces txij li 10 tawm hnub no ces yuag yuag ces nws mus tsis tau dab tsi li lawm ces lawv mam li txhawj txog ces lawv mam li los ua neeb saib lauj, ua neeb saib los tus saib tag teem li los tsis zoo, tus saib rau saib tag teem li los tsis zoo li lauj. Ces thaum nws mob hnyav zuj zus tuaj lawm ces lawv txawm hais mov rau noj los noj mov heev tas zog ntag, hais mov npaum cas nqaij npaum cas los tsis txaus noj li. Noj qab los tshaj plaws li, tiam sis mas noj mov ces ib hnub yuag zus ib hnub yuag zus ib hnub yuag zus li lawm. Ces mus rau ntawm 10 tawm hnub ntawd lauj, ces nws yuag heev thaum ntawd ces nws tsis muaj zog li lawm ces nws qhov muag los tho tag, tej tes taw los yiag cuag qws nruas xwb ces tsis muaj zog li lauj. No ces thaum no nws qaug txaj kiag nws sawv tsis tau lawm. Ces thaum no ces cov zej zog los lawv kuj txhawj txog thiab lawv tuaj pab zov. Ces txij li ntawm uas 7-8 hnub uas nws yuav xiam ntawd lauj no ces lawv txawm tuaj zov ces thaum twg cov neeg nyob coob coob ntawm nws no ces nws kuj tsis ua li cas thiab, ho thaum twg cov neeg lug zog nws, tsis muaj neeg nyob ntawm nws ntseg zog ces nws mas sawv tsees mas tham ntxhi chiv ho qhov muag hle hlo tias tej phab ntsa rau tej yees thab xwb lauj. No ces pheej hais tias, yog nej tos tau ces mus xwb tiag, mus ces mus xwb tiag no ces niag yuag yuag twb sawv tsis tau tab sis thaum lawv hais li ntawd ces nws sawv tsees los mus ces nws ho los mus tau hla plaws los lawm, ces muab nws ntes kiag no ces nws cia li zuav zog ua ib pag no ces nws cia li mus tsis tau qhov twg li lawm. No ces thaum ntawd ces cov neeg ntshai thiab lauj, nws pheej luag luag li ntawd ces cov neeg ntshai ces cov neeg tuaj zov ib hmo ntawd ces cov neeg tuaj zov txog tsib rau leej xya yim leej li ces noj hmo tag nrho uas cov neeg pw ntub ntsiag zog ntawd ces nws pheej tham ntxhi chauv chiv ho luag nyav tej phab ntsa xwb. Luag nyav tim tej phab ntsa, luag nyav saum tej yees thab xwb ces cuag li muaj ib tug neeg nyob rawv ntawd ces nws tseem pheej ua li ntawd ces cov neeg ntshai ces ib ob tug txiv neej nyob hauv txaj ces thaum twg nws sawv tsees no ces muab nws mos kiag pw xwb, ho yog tsis mos ces nws pheej yuav sawv los mus rau nraum zoov, ces nws sawv no ces nws ho sawv tau los mus. Ho thaum koj muab nws txhom kiag no ces nws ho zuav zog tib pag li uas nws tsis muaj zog li lawm. No ces pheej ua li ntawd ces ua ua li ntawd lauj no ces cov neeg ntshai ntshai ces cov txiv neej ces thiaj kam tuaj zov xwb. Thaum ntawd ces cov poj niam los ces tsis kam mus zov, ho nws tus poj niam los yeej tsis kam mus nrog nws pw li thiab lauj, ces ntshai ces tsis kam mus pw li thiab ces nws pheej luag luag li ntawd ces tsis kam mus pw li ces txij li 10 hnub ntawd ces nws cia li, lawv ho ua ib thaj neeb kho pem nim no Nkaj Lauj tsev ces lawv txawm mus saib, lawv txawm mus ua neeb kho pem lawm. Ces txawm cia nim no nws tus poj niam thiab leej niam zov. Ces lawv txawm mus noj nqaij tsaus ntuj lawv tsis tau los ces lawv txawm tias nej zov tso peb mus, lawv ua neeb kho ces peb mus pab lawv tiam neeb tso noj hmo tsuag ces peb los. Ces lawv txawm mus rau pem ces nws nyob ces nws cia li luag nyav ho tham ntxhi chauv chiv luag tim phab ntsa ho ua qhov muag ci quv ho tham hle muag hlo ces sawv tsees los mus ces nws poj niam ntshai ces txawm tsis muab ntes ces txawm cia li dhau plaws rau nraum zoov ces nkawd mam li hu tias niam koj tsis los caij sawv nraum zoov lawm no ces nkawd mam li rov qab txog nraum zoov ces nkawd mam muab tuav kiag lawm ces cia li vau rau nraum zoov ces cia li tsis hnov qhov ntawd lauj. Cia li tsis hnov qhov ntawd ces mam li mus raws lawv cov niag pem tsev neeb pem los txog ces muab nqa lawm rau hauv tsev no ces cia li tsis zoo li lauj, ces cia li tsis hnov qhov ntawd ces cia li tag qhov ntawd li. Ces lawv muab nim no coj los pam ua dab ua qhua li ntawd ib hnub ntawd ces hu cov nkauj cov muam thiab cov txheeb cov ze tuaj hlub tuaj xyuas. Hnub ntawd tsaus ntuj ces nim no cov neeg tuaj txhij tuaj txhua lauj, tuaj tsaus ntuj ces lawv yuav tsaus ntuj ces lawv yuav rub kab phaj no ces cov neej tsa uas tog ntxhais no txawm hais tias ib ntsis neb cov kav xwm rub kab phaj no ces hais no na, noog seb lawv pem muaj tus yuav los tuav peb tus ntxhais no lawm, ho yog tias lawv tsis muaj lawm no ces tej zaum tus vauv no los tuag nim no tsis xwm teb xwm chaw thiab ces tej zaum peb yuav coj peb tus ntxhais rov qab mus tsev coj mus dawm rau npe tshiab no ces txawm tham ntawd rau cov kav xwm ces ib sim lawv tsaus ntuj ces lawv tuaj txhij ces nim no lawv txawm rub kab phaj ces lawv txawm muab noog ces cov nim no noog txog tej khaub ncig khaub ncaws uas nim no niam ho mus lawm tseg txiv, txiv mus txiv tseg rau niam, ho tseg li cas tua li cas, ho muab li cas rau txiv lawm no lawv txawm noog txog tej no tag ces lawv txawm noog txog qhov tias ua li ne nej cov niam txiv tog tub ne, ua nej pem yuav muaj ib tug kwv los txis nej tus niam tij los nej tus nyab no lawm no ces cov kwv tij no tias o, tam sim no mas yog teb tsis tau laib na, rau qhov tias cov kwv hauv tsev los tseem me ho cov kwv tij nruab zog los tsis tau hais laib ib tug tseem ceeb li, ces cia ib ntus seb no lawv ua li cas tso, seb uas pem muaj tus los mus sib nyiam tso muaj dab tsi los mam teb rau nej ua neej ua tsav. Ho tam sim no ces tej zaum yuav teb tsis tau lawm no ces txawm hais ntawd ces 12 moos ntawd ces lawv txawm tso tseg. Lawv txawm tso tseg ces lawv txawm pw tag lawm. Lawv txawm pw tag ces o, tshuav lawv cov niag zov tuag ntawd lauj ces txij li thaum uas npaim 3 moos ntawd, npaim 3 moos qaib qua ntawd lauj ces lawv tsaug zog tag lawm ces tshuav ob niag quav yeeb pw tom txaj, ib niag yog yawg Paj Npliam, ib niag yog yawg Paj Txhim. Ces pw tom txaj, ob niag quav yeeb pw tom txaj ces lawv cov niag pw sab nrad los pw, cov niag pw tom qab qhov cub los pw ces lawv tsaug zog tag lawm ntawd lig lawm. Ces cov niag mus tsev los cov niag nyob ze ces khiav mus tsev tag, ho cov niag qhua tuaj deb los khiav mus nrhiav chaw pw tag lawm ces tshuav nkawd ob niag quav yeeb, nkawd tseem haus yeeb pw tom txaj qhua. Ces yeej nim no pw tod ces ua cas nkawd haus haus yeeb ua cas pheej pom nim no nti zog nti zog cov nplaim cov yeem teeb ci tuaj tom nkawd no ces nim no yawg Paj Npliam txawm tsa hlo qhov muag ntsia na ua cas ces ib sab niag tes pem dub nciab pem lub niag qhov uas ntsa uas ntxig niag nqaj tiag ob niag nees saud tuaj, tuaj mus tsuab cov niag mov hauv plhu taub noj ces yawg txawm qw ib niag suab tias, Haib, ua cas es tus dab tsi es yuav zoo li ntawd? No ces yawg nim no Paj Txhim tias, Nim no ua cas es kuv nyob nyob no wb nyob no cas pom ntxoov zog ntxoov zog lub nplaim teeb uas taw lub niag teeb rau txawb saum nws plab cas ntxoov zog ntxoov zog no kuv ntsia no ces sab tes pem tuaj tsuab cov niag mov plhu taub. Cov niag pw no ces ntshai lauj no ces lawv txawm sawv tag nrho los lauj. Sawv tag nrho los ces lawv txawm los sib tham sib tham sib tham kaj ntug ces txawm muab sib tham ces muab ib tug nyuj coj los hu tus muam tuaj tua nyuj thiab muab tug nyuj coj los tua ces noj tshais tag ntawd ces hnub qaij hlo lauj, 2 moos ntawd ces lawv txawm kwv coj mus zais. Lawv txawm kwv coj mus zais rau pem uas tog tsev Oob Hiab. Pem tog tsev Oob Hiab pem ces lawv yeej faus cov tug coob coob pem tog tsev Oob Hiab pem lawm ces lawv txawm coj mus zais rau pem ces no tau peb tag kis ces niam thiab txiv tseem xa tshais mus rau noj. Xa tshais mus rau noj ces txawm mus txog ces txawm quaj quaj tom no mus txog ces zaj ntawd mas yeej ua cov niag hav kab yeeb thiab cov niag hav ntseej tsaus tsaus ces do qhov nyuag lawv tho ntawd xwb no ces txawm quaj quaj tom no mus txog ntawd ua cas ntsia tod na ha, ua cas muab cov nplooj tod tshem tag ho tom lub ntxa ces du lug xwb ces leej txiv tseem nres nrheev li ntawm kaum mev deb ntawd ces leej niam tseem quaj quaj rov qab tuaj ua cas tsis mus. Ua cas zoo nkaus nyuj muab lub ntxa tod nrau tag li as no ces ob tug tseem nres ntawd ntsia zoj rau tod ces ua cas pom txhib txiv txiag tawm kiag dawb paug ib sab rau saud ho khoob kiag ib qho hauv tug me nyuam nkag rau hauv. Ces ob tug txawm tsis tau luag mus ze lauj, ces ob tug txawm rov qab ntawd los rau nram no ces tias, Nim no rov qab mus hais kwv hais tij tso, sawv daws mus tuaj xyuas saib yog ua cas. Rov qab los hais tau cov kwv tij muaj plaub tsib leeg, ces lawv thiaj li mus, lawv thiaj li mus xyuas ces mus txog ces, o, ua cas khoob lug tiag no ces lawv txawm mus txog ze ze, lawv coob leej lawm ces lawv txawm mus ze ze kiag rau ntawd ces lawv mus xauj ua cas du lug hauv, tsis pom tus tuag nyob hauv qhov lawm, cas du lug xwb, pom cov av ntws ntws rau hauv xwb ces du lug tsis muaj dab tsi li lawm no ces lawv txawm rov qab los sib tham, Ua no ces yog tsis kho los tsis zoo saib ces peb mus thov ib tug laus neeg tuaj tsa nws sawv thiab khuj nws tso, peb rov qab kho nws lub vaj lub tsev rau no ces txawm hais li ntawd ces lawv txawm rov qab los mus thov, los mus thov tau ua ib tug yawg ua yawg Vam Xeeb no, ces thov tau tus yawg ntawd mus ua ib tug laus neeg thiab, lawv muaj xya yim leej kwv tij thiab, lawv tua ob tug qaib thiab nqa tau peb fwj cawv, ces mus txog ces yawg nim no laus neeg ntawd txawm hais tias, Ub, me tub, cai na, peb ua koj lub vaj lub tsev no, xyov koj tsis xyuas los cas nyuj muab nrau puas tag lawm ces peb tuaj kho koj lub vaj lub tsev no rau. khu koj es koj sawv es koj txhob ntshai, peb tuaj kho koj lub vaj lub tsev no ces lawv txaug tau ib ntshuas ntawv thiab tau 12 nrag xov txheej thiab ib pob xyab coj mus hlawv tag lawm ces lawv txawm muab kho tag. Lawv txawm muab kho tag rau lauj no ces lawv txawm los muab cov zaub ntawd cov nqaij ntawd dua rau lawv cov mus no kho ntxa ntawd thiab tiam tus uas laus neeg ntawd ces lawv txawm noj cov mov thiab cov zaub ntawd thiab haus cov cawv ntawd tag ces lawv txawm los tsev lawm. Lawv txawm los tsev lawm ces los tau li ib vas thiv ntau no xwb ces nim no ib tug hu ua Vam Suav no nws txawm pais txiav taws ces nws txawm taug txoj kev ntawm lub qaum ntxa ntawd tuaj mus rau tom tiab poj ntxoog ntawd thiab. Ces nws txawm tuaj mus txog tod ces nws txawm tuaj mus txiav tau taws tag, nws txawm txiav taws tag ces nws txawm hais tias yuav mus tsev los tom zos deb ces laj plob sab, laj tuaj mus plob sab ces plob sab tso mus seb, zoo nkaus li xav mus plob sab tsawv thiab no ces nws txawm muab ntim tau khib taws ib rau ntawd, nws txawm muab rab taus ntsia ntawm ia cas. Ces nws tseem nqis rau hauv ib daim teb hauv mas daim nyuag qub teb hauv lawv tso tseg tau ob xyoos yog ib tug hu ua Paj Yeeb no. Daim qub teb no ces nws tso tseg tau ob xyoos daim nyuag qub teb yeeb ua zaub noj xwb ces ntxhov tsawv, muaj cov ntoo luaj ko riam ko txuas tej thiab luaj caj npab tej zom zaws, ces qhov ntawd thiaj ntxhov zog xwb, pem tej ces ntoo loj loj do do lawm. Ces nws tseem nqis kiag ntawd mus rau hauv li ntawm 15 mev deb no rau hauv ces ua cas nws mus txog hauv no cas pom nyob nyob tej hauv li uas me nyuam yaus tuaj zov noog. Ces nws tseem xav tias tej hav kab yeeb no tej zaum ntshe txiv kab yeeb muaj txiv nas txiv noog ntshe me nyuam yaus tuaj zov nas zov noog xwb no ces nws txawm tsis ntshai no ces txawm mus zaum kiag rau hauv ces nws mam ho ntsia ib vuag ntawd tuaj rau tom sab yog los tom ncauj ke no kuj tsis muaj dab tsi thiab ces nws txawm zaum kiag qis rau ces nws txawm xauj ho pom deb zog rau tod ces nws ntxhov pom deb zog li ntawm 4 mev los yog 5 mev rau tod ces txawm pom kiag ib sab khau xiav xiav nyob tod. Ces nws txawm tias, Ab, lawv tuaj tua nas tua noog ntshe hle khau mus nyas nas nyas noog cas ne no ces nws hais li ntawd tas ces nws txawm ib nyuag sawv no ntsia cas pom yav pem lub pob taws pem no tsis pom nram lub ntsis khau lawm no ces nws txawm sawv ib nyuag ncav no ntsia nram lub ntsis khau no ua cas ho pom lub ntsis khau no ho ua ob lub ib, ua ob lub ib li uas thaud cov kaus mom me nyuam ntxhais lawv ua lub ib rau saud ces txawm xaws daim ntaub yaj pwm liab liab ntau saud rau nrad ces nws txawm xav zoj tau tias, Ub, tsam yog cai xais niag ntag, hnub peb tuaj faus cai mas yeej zoo li no ntag no ces nws ntshai lauj, tus neeg plaub xob vog xob vog luaj phawv ces nws sawv tsees los mus ces sawv tsees los mus dhau plaws rau tom no nws twb yuav luag tsis ev taws dhau plaws li 10 mev nws xav zoj tias, Ub, rov mus nram tsev los ntshe yuav tau rov qab tuaj thiab ces ua tiag rov qab mus ev khib taws tso. Mus ev kiag khib taws los rau tom ntej no rhiab pob tw tig loo rov qab mus ntsia tod cas tshuav rab niag taus tseem rhais saum cav thiab. Ua tiag rov qab mus ev, nqa kiag rab niag taus los, nqa kiag rab niag taus los ces no nws ev qhov ntawd los mas nws ntshai li ntshai mas nws khiav li khiav xwb, khiav los txog tsev ces nws txawm los hais poj niam me nyuam tias, Ub, cas kuv mus txiav taws tod, nim no kuv txiav tau ib taws kuv txawm hais tias cas tsis mob plab tsaws kuv mus plob sab tso, kuv mam los rau qhov los nram tsev no ces tsis muaj hoob nab li. Xab maim no thaud ces tsis muaj hoob nab ces yeej mus plob sab pem hav nroj xwb ces kuv mam los no. Ua cas kuv mus plob sab hauv lawv teb qhov zawj no ces pom ib sab niag khau nim no tuag nyob hauv mas kuv mas ntshai tiag tiag lauj. Tias, Ub, yog sab niag khau no mas hnub yeej yog nim no cai sab niag ntag, hnub cai yeej rau sab niag ntawd ntag no ces lawv cov poj niam ntshai lauj, tsis kam mus tom lub tiaj poj ntxoog tod lauj. Ces cov poj niam tias, Ub, yog tod mas tsis mus kiag li lauj no ces dhau qhov ntawd ces tau peb hnub los yog plaub hnub tom qab xwb ces nim no yawg Txooj Pov thiab yawg Ntxoov Lwm lawv muaj ob tug aub raws ces lawv txawm hais tias, Peb mus cog pob kws puag pem ua kev mus phom eeb uas ntsia ntsoov rau nram zos ntuj paj no ces kauv tawm tawm zaum cov roob xyoob ntxheb uas saum qaum roob saud ces tag kis no rau poj niam mov lawv qab tso peb mus wb coj aub cos wb mus raws kauv ua ntej seb puas laib tua. Mus los mus no ces muaj ob tug aub raws thiab. Ces lawv txawm pais, pais ces ob tug mus txog ntua ntawd ces hmo ntawd los yeej nplaum nag ntaus neev tas thiab, ob tug mus xyuas kiag ntawm dhau plaws luag teb rau saud mus rau kab xyoob ntxheb uas mus rau puag saum pob tsuas, ntug pob tsuas ntawd ces txawm tawm tus kauv ntawd mas yeej nyob tsis khiav, txawm tawm los yog noj cov nroj kub hnyiab hauv ces ob tug txawm mus tso aub rau ces ob tug raws tau ib nyuag chim ces nws muaj cov niag ceem dawm no ntau thiab cov niag roob tsuas ntxhov ntxhov muaj cov niag pom rau miv no ces ob tug txawm khiav tos tsis tau tus kauv no tua ces tus kauv no khiav mus khiav los yog ob tug tsawg thiab ob tug tos tsis tau, tos qhov dhau qhov tos qhov dhau qhov lawm ces kiv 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 zaj pem roob tsuas yuav mus pem uas zos ntoo paj ntawd lauj. Ces tsis laib tua ces tus kauv sab lawm thaum ntawd ces 11 moos kiag lauj. Ces tsis laib tua ces tus kauv rwg kiag nqis hav los rau nram zos no lauj. Los kiag rau nram zos no ces tus kauv los yuav luag txog ntawm zos ces tus kauv txiav kiag ntawd mus rau tom qaum hoob hiav thiab lauj, ces ncaj qha rau tiab poj ntxoog thiab lauj. Ces cov neeg hauv zos lawv hnov aub tsem ces lawv txawm tuaj xya yim leej tuaj mus nrog puav thiab. Ces lawv cov khiav los mus thiab ces mus txog rau tom tiab poj ntxoog tod ces txog tod ces tiaj tiaj thiab nplooj lwg ntau ntau lauj, ces tus kauv sab los thaum ntawd 12 moos ces tus kauv tseem mus muag neev rau tod ces lawv txawm mus nrhiav, nrhiav mus nrhiav los nrhiav tsis tau li, nrhiav nkaus dhia rau tod lawm. Xyuas tod cas ib tug neev dhia tod rov los tom no lawm. Ces thaum ntawd niag ze zos cov niag neev npua ntau ntau thiab lauj, ces lawv tseem nrhiav mus nrhiav los ces nrhiav tsis laib ces lawv txawm ob yawg txawm cov yawg tseem mus, nim no zaum ntawm yog cav huab ncua thaum xyov yog leej twg, nim no muaj ib xub niag mus nyob ntawm yog cav huab ncua no siab tsaws lawm dav ntawm tsib rau mev saud ces lawv txawm muab nto vau rau ntawd. Ces ob niag coj aub ces txawm mus yos vim rau pem i lawm ces lawv txawm zaum yog cav huab ncua ntawd tos no ces zaum ntawd ces nim no Zeb thiab Zam Nplooj nkawd txawm hais tias, zaum los zaum dawb xwb ces nkawd rau pem ces nej nyob no tso, wb mus vim no lawm tod mus rau pem nta roob pem no mus seb, ua pem txaj leb qhov twg mus yos rau zaj ntxhab no seb pem pom neev dhau qhov twg tso thiaj saib. No ces nkawd txawm mus ntawd rau tod li 100 mev ntawd, ces nkawd los tsis tau mus rau cheeb tsam ntawd li thiab. Ces nkawd mus txog tod ces txawm muaj ib tsob niag ncaib loj loj nkaus li qhov txos nyob tod ces txawm ua ob peb nreej txij nkaus dhuav. Ces ua cas mus txog lub ntawd ces tseem nyob nyob ntawm cov niag nreeg ntoo du lug ces nim no Zam Nplooj txawm hais tias, Zeb, tos kuv haus nim no luam yeeb tso wb mam mus seb. No ces txawm muab rab niag riam ces rau Zeb, ces Zam Nplooj txawm kauv tau luam yeeb ces txawm haus, txawm haus luam yeeb ces txawm pais. Haus luam yeeb tag ces ob tug txawm mus ces, nim no koj hluas ces koj riam koj thau ntej rau kuv li qab, qhov ntxhov ces tho, qhov tsis ntxhov ces wb cia li maj mam kuaj maj mam vij mus. No ces txawm mus ces Zeb txawm tho kev ua ntej, Zeb tsis ntsia, ces Zam Nplooj lawv qab, Zam Nplooj txawm pheej ntsia ub ntsia no ces ntsia pem niag qaum ntoo ncaib loj loj no ces pem khoob haum nkaus ob leeg nyob hauv. Ces txawm hle kiag ib co niag ris tsho hlab se thiab quas sev thiab nyob rau sab pem ces Zam Nplooj rau Zeb tias, Zeb, wb rov qab. No ces Zeb txawm tias, Ua cas? Koj sim ntsia ntawm no qaum ntoo no seb. No ces Zeb ntsia kiag ces hlab se mas nyob hauv niag qhov ntoo tsuj tsuj lam tag ho nyob tshiab tshiab lauj. No ces Zeb thiab Zam Nplooj nkawd plaub xob luaj phawv ces nkawd yuav khiav los haj yam ceeb loj no ces nkawd ib leeg rab phaum kej thiab ces tsis ntshai, wb maj mam rov qab, wb txhob dhia, dhia ces nim no tus tau ntej ces zoo siab, tus lawv qab ces rhiab caj tw ces wb maj mam xwb no ces nkawd plaub xob luaj phawv ces nkawd rov qab qhov ntawd los txog tom nws cov niag zaum tom cav huab ncua tom no ces ob yawg hais rau lawv tias, Nim no tej zaum wb yuav mus tsev, wb tsis raws kauv lawm, ib ntsis yog nej ho caum tau kauv li cas no los nej txhob hnav wb los. Ua li cas nej ho yuav mus tsev? Wb mus txog tod mas wb pom ib qho tod mas txawv txawv li wb tsis tau luag ces wb yuav mus tsev ntshe wb tsis raws kauv lawm. Yog ua cas? Piav tias, Cas wb mus txog pem niag qaum ntoo ncaib loj loj pem pom hleb cov niag hlab se thiab cov niag quas sev thiab Rub pem mas txaus ntshai heev lauj, nyob lub niag qhov ntoo, nyob nyob cov niag nreeg ntoo no du lug xwb ntshe xyov yog dab tsi lauj. Ces cov yawg hais li ntawd ces cov yawg los txog tom no ces los tham ntawd tag ces txawm hais tias, Ub, yog li ces ntshe kuv mus thiab. Tus los, Ub, kuv mus tsev thiab ntshe kuv tsis raws. No ces txawm hais tias, Zam Nplooj, yog ces koj mus hais ua nkawd ob tug coj aub pem no seb nkawd hais cas, nkawd pem los nkawd tsis los ces peb mus tsev lawm. No ces Zam Nplooj tseem khiav mus txog pem txawm mus hu nkawd tias, Txooj Pov thiab Ntxoov Lwm, nim no lawv cov nrad mus tsev tag, seb neb pem mus, neb mus tsev no ces los peb mus, neb tsis mus no ces lawv mus tsev tag lawm. No ces, Ua cas? Ntseb thiab ua nim no Zam Nplooj nkawd mus tod nkawd pom ib co ris tsho tod, nim no nkawd ntshai nkawd khiav los peb, lawv cov nram no ntshe lawv tsis raws lawv yuav mus tsev no. Ub, yog nej mus tsev tag wb mus tsa, wb mus taug laib lawv twb tsis muaj neeg tos ces wb kawg tsis mus tsev thiab xwb las no ces lawv txawm khiav los tsev lawm. Lawv txawm khiav los tsev lawm ces los txog tsev ces tau li ntawm peb me hnub ntawd ces puv kiag 13 hnub lauj no ces niam thiab txiv tseem tuaj tos nws mus, nim no xi, tuaj tos mus xi no ces nim no lawv tuaj tos nws mus xi ces xi hmo tau ib hnub ntawd rau tag kis, tos hmo ntawd ces tag kis hnub qaij hlo ces lawv txawm nim no nrov kauj, nrov kauj ces nrov lub kauj ces tus tub nqa kauj no dov pes tsawg los pheej tsis ntxeev, pheej tsis khwb rwg li mas pheej ntxeev tiaj nkaus xwb. Dov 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 muaj kaum tawm lwm los pheej ntxeev tiaj nkaus xwb. Ces yog ntawd qaug cawv lawm ces ho muab rau ib tug dov, ces ho muab rau ib tug dov. Tus ntawd dov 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 muaj kaum tawm lwm los lub vab mas pheej tsis khwb rwg li mas pheej ntxeev tiaj nkaus xwb no ces tus txiv taw kev, tus txiv uas cuab tsav ntawd txawm hais no, Me tub Cai, txhob ua li koj me, nim no zoo phem los koj yuav tau rov qab mus tsev mus ua dab ua qhua. Tos koj los ua dab ua qhua xwb koj yuav tau rov mus vaj mus tsev, mus saib vaj saib tsev. Es koj ho txawm tshuav chaw tshua li cas los koj mam los tom qab tsis lig, txhob ua li koj, ua li koj ces teb chaws txaj txaj muag rau koj. Nws txawm tib dov teg ntawd ces lub vab thiaj khwb nkaus, lub vab khwb nkaus ces dhau qhov ntawd lauj, tau muaj tsib rau hnub tom ntej no ces txawm pheej los lauj, pheej los ces pheej los nrhiav uas no yus tus ntxhais Ntxoov Paj ntawd lauj, pheej los nrhiav. Pheej los nrhiav ces pheej los tsaus ntuj ces txawm los, tsaus ntuj ces los ces txawm mas tom tsauj zis tim ntug zos xwb lauj, tom tsauj zis tim zos los ces npua mas dhia ras nroo ntws xwb lauj. Ces yog los nram qab zog los ces npua dhia ras nroo ntws nrov rau sab tim ntug rau tim hav zoov lawm ho yog. Ces txawm pheej ua li ntawd ces ua rau aub mas tom tsauj zis qab tsev qaum tsev ces aub mas khiav tom rau puag pem luag tej tsev tsis nyob ntawd li lawm. No ces tej hmo ces pheej los ua npau suav tias, O, nim no niam thiab txiv ua cas kuv ntog ib teeg xwb cas tsis pom Ntxoov Paj li, kuv nrhiav tsis tau Ntxoov Paj li no, nug neb seb Ntxoov Paj rau twg lawm no ces txawm los hais li ntawd ces niam thiab txiv hnov los lawm ntawd ciaj ciaj ces tsis khwm na, tus tub no los ntag lauj, aub tom tom ces yog tus tub no ntag lauj. Tej thaum ces los ces aub mas tom tsauj zis xwb lauj, tom tsauj zis xwb ces los ces pheej los muab tej qaib nram cooj xuas, pheej los muab tej mom qaib puag qe xuas ces mom qaib quaj nrov li nrov ces sij hawm thaum ntawd ces tsis muaj teeb nyem thiab lauj no ces lawv tsis tau luag sawv mus xyuas thiab lauj no ces pheej kav liam xwb ces ua rau aub ces aub kaw qhov rooj aub los tsis tau ces aub tom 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 ces tom qab vaj tsib taug ces ua ces nyuam nkaus li los ze ntawm tsev dhau lawm ces aub khiav los pem lawv tej thiab lauj, aub tsis kam tom thiab lauj. Aub mus tau pem tej tom xwb lauj, ho npua los npua khiav tas thiab lauj. No ces ua mus ua los ces pheej los xuas tej qaib hauv zes quaj nrov li nrov cuag plis tom thiab lauj no ces leej niam, Npliaj Liag nws txawm hais tias, Koj txiv, aub tom heev tas npaum no lawm ces tsis tau luag kiag ces hmo no koj mus qiv ib lub teeb nyem los rau wb na. ib chav ub tom tom no ces wb sawv mus saib seb kab teeb thiab thiaj li tau luag, vim hais tias tsis muaj teeb nyem ces mus nraum zoov los tsis tau luag li. Leej txiv txawm tias ua li no mas mus qiv, ces kuv mam mus qiv ua yawg laus Nkaj Lauj ib lub. Ces yawg laus Nkaj Lauj no mas yeej ib tug mus pha yom hav zoov ces lawv thiaj li nim no mus yuav tau teeb nyem xwb, ho yog cov ces sij hawm thaum ntawd tsis muaj teeb nyem li ces lawv yeej tsis muaj teeb nyem ces thiaj mus nqa tau tus yawg laus ntawd lub teeb nyem los. Ces coj los ces ib ntsis lawv pw kiag ib tag hmo dua ntais ntawd ces aub rov qab tos nrad los lauj, aub tos nrad los ces aub tos heev li heev, tos tsauj zis nram qab zog nrad los xwb lauj, cuag li ib tug niag mas los nrad los ces aub tos tsauj zis nrad los rau tom tog tsev ces tos los rau pem qaum tsev cov aub khiav rau nram qab tsag ntab rau sab tid, los rau tim uas lawv cov tsev tid ces tshuav ib niag maum qaib puag uas coj ib zaj niag me nyuam nyob pem qaum tsev muab ob daig niag vuas npog rau. Ces tseem los nias kiag ob niag, muab sab tes nias kiag niag maum qaib lub nraub qaum lauj, ces niag maum qaib quaj nrov li nrov ces txias siab txias siab ces nkawd mam plaub xob luj phawv ces nkawd mam li ua siab tes nim no tawv tawv tias pais wb mus kab teeb kiag seb, koj niam koj ua kuv luag thiab wb mus kab teeb seb yog dab tsi no ces leej niam mam li nrog leej txiv mus ces mus tuaj ntawm kaum qhov rooj kab teeb kiag rau tod ces ob sab niag tes mas nias rawv niag maum qaib lub nraub qaum ces tug niag zoo nkaus niag tshim ho tsis yog, niag zoo nkaus li niag nees zag ho tsis yog. Ces nkawd kab teeb rau ces nws tshem kiag ob sab tes ces luaj nkaus niag tshim tus niag teeb nyem los thuav kiag teeb nyem tsis zoo ces pom kev tsis khav thiab pom tib tug niag txho dawb lias. Ces txawm mus kev cov niag yav tes yav taw nrov qij qej qij qej qij qej no rau tod ces rau nram nim no tog tsev ces nkawd txawm kab teeb rau ces txawm tawm kiag no rau txoj kev loj uas los nrad los ces nws cia li rov qab rau nram qhov qub lawm ces kab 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 teeb ntawd ces txog nrad ces muaj ib tsob niag ntoo loj loj ces nws txawm mus kiag rau, mus tom no mus ntim kiag tsob niag ntoo lawm ces kab teeb rau sab nrad los tsis pom, kab teeb rau sab pem los cia li ploj ntawd tsis pom ces cia li ploj ntim niag ntoo li ces cia li kab teeb ces sab nrad du sab pem du ces cia li ploj rau niag ntoo ntawd lawm. Ces leej txiv txawm hais no, me tub, koj txhob los ua li no lawm na. Nim no ua li no ces peb twb txaj muag rau koj, koj txhob los ua li no lawm, zaum no wb twb pom koj lawm ces lwm npaj koj tseem los thiab ces wb yuav xuas riam xuas phom tua koj lauj, koj tsis txhob los ib zaug ntxiv lauj no ces hais li ntawd rau ces nws cia li ntsiag kiag li ntawd lauj. Nws cia li ntsiag kiag qhov ntawd lawm ces nim no lawv ho mus ua teb tim puag tim roob loj lauj, tim roob loj ces lawv yeej mus ua teb tias ces nws yeej pais pais ua ua cov teb tid thiab lauj, cov neej tsa los yeej mus ua, cov kwv tij ntawd los yeej mus ua ces nws yeej pais pais tim roob loj tid ces lawv txawm mus ua tau ib co niag teb tid thaum ntawd tab tom yog lub niag 5 hlis kiag. Ces lawv cov neeg mus txawm nplej coob coob ces thaum ntawd ces cov niag neeg los tseem xya me nyuam coob coob thiab lauj no ces cov muaj me nyuam loj ces ob niam ib khub niam txiv mus pw tim teb, ho cov tsis muaj no ces txawm ib tug pw ib tug los tsev no ces pheej mus pw li ntawd ces mus pw pw ces tej yim coj aub tej yim tsis coj no ces tej yim tsis coj no ces mus koj mus pw rauv taws uas noj hmo tag nrho qhov cub ntshaus zog ntawd xwb ces txawm ua tsaug zog looj hlawv hlias ntawd ces txawm ua qhov muag tawv tawv ces txawm pom tus tub Cai ntawd taug kev los ntag no lauj. Taug kev los ces txawm los hais rau tias, Ua nej tuaj ua teb no nej puas pom kuv tus ntxuam Paj? Cas kuv nrhiav tsis tau, nrhiav tim tsev los nrhiav tsis tau li, kuv txiv lawv cem cem kuv tuaj nrhiav seb puas pom tuaj ua teb tim no no ces tus ntawd hnov dheev los ces, Ua cas khiav pij pauj pij pauj nraum zoov ho mus rau tej qab tsib taug nrov pij pauj pij pauj ces, o, lawv ntshai lauj, lawv ntshai ces lawv txawm tias, Ub, yeej ntsia ntsoov nws los tod los ntag, nws los nrhiav nws tus poj niam ntag. Nws hais tias nrhiav tim tsev ces nws txiv lawv cem cem no ces nws los nws tuaj nrhiav tim no no ces nrhiav tim tsev nrhiav tsis tau no ces yeej yog xwb lauj no ces cov poj niam ntshai lauj ces ib tug tham rau ib tug ces lawv ntshai ces lawv ob peb yig ces lawv mus pw rau ib lub tsev, ob peb yig mus pw rau ib lub tsev. Ces aub los muaj aub thiab lauj, thaum ntawd coob lawm ces koj tsis muaj aub los kuv muaj aub ces coj aub mus ces, o, tsaus ntuj zuag xwb ces aub yeej tom toj tim tej ntug teb, tom ntsia ntsoov tim tej ntug teb li uas muaj dab tsi nyob tid lauj no ces aub tuaj toj li ntawd ces ib ntsis tsaus ntuj kiag xwb ces noj hmo tag nrho uas pw kiag qhov cub ntshaus zog liab pliv ntawd ces aub ces tom tsaug zis tim tej ncauj ke ces zoo nkaus li los tid los ntawd, los tid los ces aub tom tsaug zis xwb ces aub mas tom dhau pes dhawv txog peb plaub tug aub los tom dhau pes dhawv ces zoo nkaus li los ti nkaus ntawm lub qhov rooj lawm ntag lauj. Zoo nkaus los ti nkaus lub qhov rooj ces cov aub ces tsis paub hais dhia los rau hauv tsev no ces tuaj cov neeg ob ceg tom rau sab nraud xwb. Ces ua cov neeg mas tus khawm me nyuam los muaj, ho tus ntshai cas los muaj lauj, ces cov txiv neej ces nqa phom kej los nqa ces tawm ntshwb ntshis rau nraud xwb tab sis mas tsis pom dab tsi li. Aub ces tom tsaug zis xwb ces ntshai li ntshai xwb lauj. Ces tej zaum ces no ua li ntawd ces aub tom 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 ntawd txaus ces aub ces rov qab tom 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 rov qab rau puag tim tej ncauj ke lawm ces cia li ntsiag lawm. Ces tej hmo ces yog tsis muaj aub ces nws pheej los ua npau suav uas los nrhiav tus poj niam ntawd no ces muaj ib hmo ces nws los, txawm los, lawv mus pw coob coob ua ib lub tsev no ces txawm rov qab los dua. Rov qab los ces aub rov qab tom tsaug zis tid los ces thaum ntawd mas lawv tseem tab tom ua hmo noj tsis tau pw. Aub tom tsaug zis tid los ti nkaus ntawm lub qhov rooj rov qab los ti nkaus qhov qub thiab los ces dev mas sib fua pes hnyiav los rau tsev pos tw nthoob xwb los aub tsis tau luag li ces aub pos tw nthoob cuag li sawv kiag ntawd ces lawv tsis pom li. Ces lawv mas npaj phom mas taw taw rau nraud txias dej tas tsis pom dab tsi ces tej zaum ces teb plua ntawm qaum tsev ntawd dua ntais ntawm qhov rooj dua ntais nrad tib tug txho liam dawb paug ces aub mas sib fua hnyev rau nrad mus li 10 tawm mev deb xwb ces aub cia li mus tsem ua dog ua dig tsis muaj chaw mus li thiab. No ces ua rau cov neeg ntshai ces lawv cov txiv neej thiab cov poj niam tias, ua no na peb rau rau siab ua teb na, ua teb rau siab ua teb li tsib hnub saum toj no ces nim no txawm tsis tag los kom tag ib nrab ces peb mus ua tes peb rov qab xwb, yog zoo li no ces nim no tsawg tsawg ces tsis tau luag pw. No ces lawv hais li ntawd ces lawv rau rau siab ua teb tau li ntawd tsib hnub ntawd ces cov tag los tag, cov tsis tag los dua nrab kiag lawm ces lawv txawm khiav los tsev tas lawm. Ces cov ua teb tha ces txawm tias, tej zaum tsis muaj dab tsi ces peb rov mus yos hav zoov puag tim roob uas nim no ntsia ntsoov puag nram roob tsuas yuav mus Naj Cheeb nrad, peb rov mus yos hav zoov, yos uas pom ib co nraj thiab ib co yij thiab, nim no nas coob coob ces peb rov mus yos hav zoov puag tid, nim no ib ob hmo tso peb mam los. Ces cov yawg paj yos ces cov yawg txawm mus yos hav zoov ib chim, ces mus yos tua nraj tua qaib qus, nim no tua yij ib ntsis, 8 moos tej ntawd ces cov yawg los pw ntawm tsev. Ces cov yawg txawm los pw ces yawg nqa ob peb rab phom kej thiab nqa ob rab phom loos, ib rab 15 teg ib rab 1 mawm, cov yawg los pw ces cov yawg los ua hmo noj tas ces cov yawg tab tom yuav pw kiag uas tsaug zog looj zog hli qhov cub ntshaus zog ntawd ces los ntag lauj. Nim no taug kev tom no los thaum ntawd cov nplej tab tom fuam ob tug me nyuam ob sab. Ces taug kev tom no los lawv ua npau suav taug kev los pom tus tub Cai no taug kev los ntag. Taug kev ncaj qha los ces los txog ntua ntawm qhov rooj ces txawm ntsig zoo rau sab nrad nram lawv taub hau ces txawm los hais lawv tias, nej puas pom nim no Ntxuam Paj? Ua cas kuv nrhiav tsis tau Ntxuam Paj li? Nej tuaj yos hav zoov nej puas pom? No ces lawv tias, peb tsis pom lauj. No ces Ntxuam Paj tsis tuaj no lauj. No ces hnov dheev los ces ua cas yog mus npau suav txawv tas mus no ces mloog no ua cas tseem mus pij pij pauj pauj ncig tsev rau ub rau no ces lawv coob leej thiab ces lawv tsis ntshai ces lawv txawm suav tsees los kab teeb, tawm kab teeb liab vog tuaj ces lawv ob rab phom loos thiab ces thaum ntawd mas cov niag teeb ntawd mas yeej yeem mus tsis deb, ces pom li 10 mev xwb ces dhau tod tsis khav lawm. No ces kab teeb rau ces deb tsawv tod pom qhov muag, ces lawv xuas phom tua teg tod ploj ntais lawm, kab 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 cov tawm pem qhov muag daj rhuv pem teg pem ploj ntais lawm. No ces txawm ua li ntawd ces lawv txawm tua kab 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 teeb ntawd lawv tua muaj plaub tsib teg ntawd ces txawm ploj los puag tim uas cov niag hauv paus tsav rau pem lawm. Ces lawv los txog ces lawv rov qab los kab teeb tsis pom lawm, txawm los sib tham sib tham ib nrab tias, Ub, pais tsev ua. Ib nrab tias, Pais dab tsi, ua siab tawv qhawv, ntshai li ntag, peb twb coob npaum no lawm. No ces lawv txawm pw ib hmo ntsiag to, pw ib hmo ntsiag to ces, o, lawv muab tua no ces nws ntshai kiag thiab lauj. Nws ntshai kiag lawm ces nws txawm tsis los ntawd lauj. Ces nws txawm ho, lawv yeej mus ib daim teb rau puag nram uas kev mus hauv Naj Tees no nram Thab Hais nrad thiab. No ces lawv txawm mus ua tsib yig, lawv txawm mus tau ib lub tsev plaub dag. Ces qhov rooj, lawv txawm ua ob lub qhov rooj, ces lub qhov rooj tom no los cuab ntshuv rau lub tod, ces txawm ua txaj tag nrho sab nrad, ho sab pem no ces rau ob lub cub tawg. No ces lawv txawm mus nyob li ntawd ua lub tsev ntawd ces lawv txawm mus, thaum ntawd ces yog sij hawm thaum ntawd yog twb yog lub niag sab hli ntuj lawm. Ces lawv txawm mus dob nplej thiab mus nthua me ntsis pob kws no ces txawm muaj ib tsob txiv vaj khaum nyob tim ntug pob tsuas ntsia ntsoov rau hauv dej Naj Tees no txawm siav siav ces nquab los coob, nas los coob, mab tsau los kuj noj thiab no ces yawg Ntxoov Zeb thiab yawg Paj Tsab nkawd txawm hais tias, Nim no tsob txiv twb siav heev ces wb mus tsev hmo no tso, tag kis wb npaj phom tuaj tso, wb tuaj pw ib hmo zov tsob txiv ntawd, zov tsob txiv no tso, nim no wb mam li mus tsev zov ib hmo tua seb puas tau ib tug nas noog noj ua teb tso, tsis muaj dab tsi noj no ces tag kis ces nkawd txawm npaj ib leeg ib rab phom kej. Paj Tsab ces txawm tsis muaj teeb nyem, Ntxoov Zeb tseem muaj teeb nyem ces nkawd txawm tuaj ces tsob vaj khaum no mas nws sawv rau tim ntug teb tab sis nws fee rawv sab nraud ces ua ib zaj pob tsuas ces nws tuaj rau puag hauv taw pob tsuas hauv ces nws tuaj rau puag saum no ces tuaj saum qaum tsua no tua ces kuj yog ntawm 14 15 mev xwb kuj tsis deb lawm. No ces nkawd txawm rov tuaj mus, ces tuaj mus ces tsaus ntuj lauj, ua teb hnub tsaus ntuj ces poj niam los tsev tag ces nkawd txawm nyob zov ces 5 moos ces nkawd txawm mus zov. Nkawd txawm mus txog ntawd ces nkawd txawm mus zov ces 5 moos tawm no ces nkawd txawm tua tau nas tuaj, tua tau plaub tug nas hooj twm thiab tua tau ob peb tug nas txheeb. Ces tsaus ntuj, yuav luag tsaus ntuj uas qaib yos ya chaw no ces txawm hais no rau Paj Tsab tias, Paj Tsab, koj tsis muaj teeb nyem ces koj mus tsev koj nqa cov nas noog no mus tseev thiab koj mus ua hmo tso, kuv zov ib pliag seb puas muaj mab muaj tsau tuaj tso kuv mam los, txij li 7 8 moos ces kuv mam los. Paj Tsab tias, Ua li ntawd mas, kuv tsis muaj teeb nyem thiab ces tsaus ntuj los mus nyuab nyuab thiab ces kuv mus ua ntej tso, kuv mus ua hmo tso, koj los wb thiaj tau hmo noj. Txawm hais li ntawd, Paj Tsab txawm los tsev, los tsev ces los txog ntua ntawm lub qhov rooj uas yuav luag nkag mus hauv tsev no xwb ces lub qhov rooj no mas ob lub yeej cuab ntshuv tuaj tod ntsia tshab plaws lub tod, tuaj tod ntsia tshab plaws lub tom no. Ces tsis pom sawv tib tug dub nciab ho rawv nris pem no rau nram lub txaj ces zoo nkaus li thua thua khoom rau nram lub txaj. Ces yawg txawm tias, Cov neeg saib wb tuaj yos zoo wb tuaj pw ntshe lawv tuaj ntshe lawv ua teb lawv los ua thiab xwb hos no ces yawg txawm muab niag hnab phom kej thiab, rab niag phom kej ib kiag ntawm phab ntsa, lub niag hnab khuam kiag rau niag tw nqaj ces yawg txawm mus tso zis lawm. Tso kiag zis li 5 mev ntawd tas ces tig loo rov qab los ces ua cas ho los ces ho tsis pom tus neeg ntawd li lawm, cia li ntsiag to li lawm. No ces yawg txawm los rauv rauv tau taws ciaj ces yawg muab kiag ib qho nqeeb saum qaum tsev lauj los ces txawm muab ntais ntawd txhum kiag rau ces txawm rauv tau taws ciaj ces yog cas tsaus ntuj tus ntuj sia kiag dub nciab ces cas tsis muaj dab tsi los li. Ces tseem xav tus tias, Ub, cas kuv los txog twb muaj ib tug niag neeg sawv dub nciab hauv no ces tsam no ho tsis muaj neeg twg li ne. No ces yawg tseem xav tus ntawd ces yawg ntshai ces yawg tseem ua plaub hau xob vog ces yawg ntshai ces yawg muab tus nas hlawv tsuag tsuag, muab tug coj los txhoov tsuag tsuag, hau kiag cia ces hau kiag siav muab tsaws kiag rau nram txaj ces ua cas tseem w kiag ib teg av nrov zuag pem cov niag hauv pob kws tuaj, cov niag pob kws txim dua nkaus nrov zuag pem cov niag pob kws tuaj rau saum tsev. Ces yawg plaub hau xob lauj phawv ntawd, yawg yeej xav tias, Ub, puas tas yog niag tsov tom uas sawv tug niag dub nciab no khoo rawv nris no tuaj, yog niag tsov tom ntawd ntag lauj. No ces yawg plaub xov lub phawv ces yawg muab kiag nim no lub qhov cub tom no thauj kiag rau lub tod thiab lauj, yawg rauv kiag ob lub cub tawg rau ob tog ces yawg nyob lub nrab ntag lauj. Yawg nyob lub nrab ces yawg ua nyuj qhi muab cov niag nas noog ntawd hlawv, muab cov niag nas ntawd hlawv tag, muab tseev tag ces cas hnov tua ib nyuag phom nrov plhaj no tim tsob txiv tuaj ces ntsiag zog li 30 tawm nas this no ces yawg Ntxoov Zeb los, los kab kab teeb los tim ntug teb los, mus ntawm luag tim ntug teb mam li 200 mev xwb. Ces txawm los tid los los txog ntua rau ntawm uas qhov rooj no los rau tsev no ces los zaum zaum ces yawg txawm nug tias, Ntxoov, koj nim no tua ib phom yog tua dab tsi? Yawg Ntxoov Zeb tias, Tua ib phom mab na, nyob nyob ces niag mab raws taw tsua tod tuaj ces txais rau saum tsob txiv ces ho tuaj mus nyob rau qhov niag ntxhov zog ces pheej pom qhov muag ntau xwb ces kab mus kab los pom qhov muag xwb ces tsam khiav thiab no kuv txawm xob ib phom rau na ha, poob rau puag hauv qab taw tsua ua cas kuv los lug sab tom no mus txog ua cas kuv mus nrhiav tsis pom qhov twg li ntshe raug tsis sab khiav lawm lub cas ces tua dab tsi ces kuv cia li los xwb no ces los ob tug txawm tham ntawd tag ces yawg txawm hais rau Ntxoov Zeb tias, Ub, cas Ntxoov Zeb, cas puas tau kuv los, kuv los txog no tsaus ntuj nyo thiab pom kev tsis khav ces kuv los nyob no kuv ntsia tuaj qhov no ntsia rau tod, tshab plaws rau qhov rooj sab tod ces tib tug dub nciab rawv nris ntawm no pheej khoov rau nram txaj ntawd ua nruab nrov nrov. Ua cas kuv tseem mus tsaug zis muab rab phom thiab lub niag hnab khuam rau nws tus nqaj, kuv tseem tsaug zis los no cia li tsis pom li tiag, tsis pom li ces kuv ua tseem los ua hmo noj tag ces cas cia li w kiag ib teg av pem qaum tsev pem nrov zuag pem cov pob kws pem tuaj rau saum tsev no ua nws nrov zuag qees tiag kuv mas ua ib ce xob tag li os. Ces ub, yog li mas tej zaum yuav tsis khwm no ces ua liam, lig thiab deb thiab ces puas chawj wb txiav txim siab pw no ces ob tug pw ces ob tug txawm noj hmo tag ob tug txawm muab ib rab phom kej tso ib sab hauv ncoo, ib sab phom kej tso tom nraub qaum ces ob yawg pw ces nim no Paj Tsab txawm Ntxoov Zeb tias, Muab lub hnab txhuv coj los kem lub nrab yom, tso wb ib leeg pw ib sab, tso pam no ntau ces ib leeg vam ib daig no ces tab sis mas Paj Tsab yeej pw pw nrog Ntxoov Zeb ces Ntxoov Zeb niag tuav tuav mus theeb ces ib ntsis tsaus ntuj pw ib chim ces Ntxoov Zeb pheej xuas xuas neeg no ces Paj Tsab tsis hais no tab sis yeej xav li ntawd ces muab niag hnab txhuv coj los kem lub nrab ces ib leeg pw ib sab no ces nkawd pw ces qhov cub qauj kiag xwb ces hnov taug kev tom no nrov pij pauj pij pauj los ho chwv cov nplooj pob kws no rhij rhej rhij rhej los ntag. Los ces cia li cis los, los kiag ntawm qhov rooj ntawd ces nkawd txawm ua, nkawd ces cia li looj hlias lauj, looj hlias ces nws los kiag qhov ntawd ces txawm nim no los sawv kiag ntawm qhov rooj ntawd txawm hais no rau nkawd ntag, Ua, nim no neb thiab Paj Tsab neb tuaj no neb puas pom kuv poj niam uas yog Ntxoov Paj ntawd cas kuv nrhiav tsis tau li, nrhiav tau ib hlis no kuv nrhiav tsis tau li, neb puas pom? No ces nkawd txawm hnov dheev los ces ua cas txawm los ncig tsev no pij pauj pij pauj no ces hmo ntawd hmo nees nkaum ob thiab qaim hli tsawv thiab. Ces nkawd tuaj ua tsev no xauj rau nraum cov niag qhov nruab rau sab nraud no cas sawv tib tug dub nciab nraum nkawd taub hau sab nraud ces nkawd txawm xav tau tias, Ub, nws yog los mus nrhiav Ntxoov Paj no mas yeej yog nws cai nws xwb ntag. Ces nkawd txawm nim no xuas rab niag phom kej twb nkaus qhov nruab ces xa tib phom rau sab nraud ces hnov ntog vij voog ces nim no ua ib suab no iab no xwb ces nrov nrog vij voog ntawd rau nrad lawm. Ces nkawd ntshai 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 ces nkawd pw tag kis ces nkawd mus xyuas ntawm qhov uas nkawd tua ntawd ces tua cov qhov nruab rau sab nraud ces pom ua cov pob kws los muaj plaub tsib tug rau nrad xwb ces cia li tsis pom neev taw li thiab, tsis pom dab tsi li thiab. Ua nkawd muab tua ntawd ces nws ntshai thiab lauj. Ces nplaum ntawd ces nws khiav, nplaum ntawd ces nws khiav ces nim no tsuas yog nraj xwm pw puag tom kev no yug twm yuav los mus rau kev mus rau dej kub los rau Mus Khas no. Ces nraj xwm pw ces thaum ntawd cov tub nyab ces lawv pheej los tsev lawm. Ces cab cov niag twm mus mus los los thaum ntawd los lawv pob kws loj ces cov niag twm pheej noj noj lawv cov pob kws ces tseem hais tias, Neb ob tug laus ces neb zov cov niag twm tom teb no thiab nqa peb tug me nyuam qaib tuaj neb zov tso, peb cov hluas ces peb mus tsev tag kis peb mam tuaj noj. Nkawd tsis pw tom teb tod. Ces cov niag tsov tom ntawd txawm los ces txawm hais rau yawg Nraj Xwm tias, Yawg Nraj Xwm, koj pw nram teb no txoj kev yog los mus rau Moos Nyaj los mus qhov twg, mus qhov twg lawm? Peb tsis paub nug koj. Nraj Xwm yeej tsaug zog ces ua npau suav ntawd, Txoj kev los mus Nyaj ces pais qhov no puag pem ntag los neb mus nov ntxees pem pem dawm pem ces txoj mus rau sab lauj nraud ces lawv mus pem teb xwb na, neb mus txoj sab xis ces yog. Nej ho yuav los mus dab tsi? Yog los mus lawm Moos Nyaj, nim no cas kuv ntag ib teeg xwb, kuv nrhiav kuv tau kuv tus poj niam uas hu ua Ntxuam Paj no nrhiav tau ib hlis ob hlis kuv nrhiav tsis tau ces kuv mus nrhiav txog nram teb thab hais na, nim no Ntxoov Zeb thiab Paj Tsab nkawd tso nkawd tso dai plev raug kuv sab ces tej zaum ntshe kuv tsis nrhiav lawm. Nim no peb yuav mus lawm Moos Nyaj, peb kwv tij nyob tid, yuav los raws kwv tij yawm tid tsis nyob lawm. Ub, hais li ntawd ces ua cas yawg Nraj Xwm los hnov dheev los no, ub, cas ho los npau suav no ne. Los yog tag kis ces yog niag tub nyab tuaj tom zos tuaj ces tau tham yawg tub nyab tias, Nim no ua cas hmo no kuv npau suav muaj peb niag los, ob niag hluas nkauj ib niag txiv neej los, los kuv ntsoov ces los sawv kiag los qhov rooj no, ces los hais tias lawv yuav los mus Moos Nyaj los nug kev seb kev mus qhov twg no, kuv qhia kev tas ces kuv noog ces hais tias nws nrhiav tsis tau nws tus poj niam hu ua Ntxuam Paj no, nws los mus nrhiav nram thaj ces lawv Paj Tsab thiab nkawd tso nkawd tso dai plev nws ces raug mob ces nws tsis nrhiav, nws yuav los mus raws kwv tij no. Ces tub nyab tias, Ub, yog li mas hnub hmo ib Ntxoov Zeb thiab Paj Tsab nkawd tua dab nram teb, nkawd tua poj ntxoog nram teb ces nkawd tua ntawm cov qhov nruab mus ces nruab ntshis tag rau sab nraud ces nkawd mus tag kis nkawd mus xyuas ces pom pob kws los muaj plaub tsib tug. Ces hnov nrov vij voog no ces pob kws los tas ces cia li ntsiag to lawm ces tau yog niag tsov tom ntawd ntag lauj. Yog niag tsov tom ntawd ntshe nws nrhiav tsis tau poj niam lawm ces ntshe nws yuav los mus ntag, ntshe ob niag poj ntxoog coj nws los mus ntag lauj no ces nim no zaj dab neeg no ces ob niag poj ntxoog ntawd coj tus tub Cai no los mus rau teb chaws Moos Nyaj ntawd lawm. Ces zaj dab neeg no los xaus li no xwb na. Sawv daws txhob qab mloog thiab sawv daws nyob zoo na.